Dia kalau tadi tidak ada ahang. Oh, itu nanti. Api, api, wah. Dari nyurianin napi daging séwala padra punika, Ratu? Wah, siap, yo, lumikat, terus. Pasang, ya. Ya. Duduk, duduk, surah ci duduk. Nah. Nangkin dumun, nangkin dumun, nangkin, nangkin dumun. Kenapa ini kira tuh? Eh, duduk, surah ci duduk. Duduk, surah pengalaman kita apa mulih ke Kediri. Tuh. Eh, sorry. Nangkin dumun, nangkin dumun. Sing pas keras, ada sebelah. Lima yang Betara mengkapi juga punapi niki, Ratu? Napi wénten Ratu yang benar? Sumpah kene jami tuh. Bu merasa kenal kena kal ngidang ngadepang pianak. Sayuwakti. Sayuwakti. Liang pikayun Palungguh Hyang Betari wau mangkin kadi mangkin kawéntenan napi madaging séwala pati. Pang sing cara méméné kudang kurang ah. Né jani. Puterin benone pada di Kediri jani yo ngapa pelamar kal ngwangsul kal ngwalik. Iya. Iya. Dong walianga pelamar. Dong tekanin teka main nguliang pelamar gitu. Pedih. Yuh. Sira Sri Walu Nata Yata Ingangka. Ye, Walu Nata, ye, wong. Ayua kita salah penampen lawan ngulun kaya mangkin. Tuh, nyel pelih menakon nek buka jadi nek lawan ning ngulun. Apaning ulun pinaka dutaning sira Nara Nata Marwara di Kanang Kediri Raja. Nah, nek jani ngulun pinaka duta. Gusti Lakriana Patih Mantri kaka mai ka jagat ane madan. Baik. Angaturaken sewala patru mapan sira Sang Nara Nata wangde angamit wangde alaka rabi lawan anak sira Diah Ratna Mangali kaya mangkin. Uga daging ane madan swala patra, tenan. Ah, muliang ane madan Diah Ratna Mangali. Apa yata menawa matangian mangkane? Mapan hana prahara ing Kediri Raja kaya mangkin. Mapan para wadwa prasama para panjak sadaya tan segerep tan sureksa rikalaning sira Sang Nara Nata alaka rabi lawan sira Diah Ratna Mangali. Di jagat Kediri para panjak bakal kenyang. Sing sepaksa. Sing setuju. Sing setuju. Nek malu. Apa mawinan sing setuju Raja Kediri nyuang? Okan ke Ratun Gelahe. Apan kita pawuruha sira Diah Ratna Mangali wangde angamit sira Sang Nara Nata. Mapan sira Diah Ratna Mangali kasengguh yata panak liak. Eh, Patih Madrid cai nah. Pejalan, pejalan. Ah, jero pejalan iki nawangan iki wénten. Metod, metod lain. Peng meng kuping cai ini buka dadua nah. Anjani nah. Mara méméné bisa ngeliak. Kadang cai mula panakné bisa ngeliak, kondén karuan ah. Ijo-ijo cai ngeluyak penglamar, eh. Tuh. Dani gelah matakon kén cai. Yén panakné kuluk, yén méméné kuluk panakné apa? Cina konyol. Konyol, aduh. Yén panakné jair, panakné pasti jair. Panakné jair, mémén jair, panakné jair. Aduh, Wah, madri, prapta pangkah kita, prapta mari kanan dia. Wéh, bani cai mai kadi ka jagat Dirah, Patih Madri. Adi ngata ratma kita marwata di kanan dia. Wéh, ngaba atma cai mai? Bawa roh kita. Ing wae dina. Yan kita manjing mari kanan dia, luar kita manjing mari kanan sawah. cabang. Yén bani kadi cai medal mai, berarti cai bani lepin kandang macan. Kéwala. Ing ulun weruh kita pinaka duta. Coba tawang ida jani cai sing maka duta mai ka jagat Dilah. Apan wenang duta natan kawenangan kasénan. Sayuwakti Ratu. Dados matiang. Duta kang nyidang matiang Ratu. Yang tadi dari duta, méh, méh, basmi buta begitu. Beng! Lén sing cai dadi duta, dadi utusan, suba hancur menenyah cai dini. Magiat bungut nyenyeh di madu. Pasang pedang. Ya. Yén kéto buka raos Sri Walu Nateng Dirah. Nggih. Ngelah tusing lakar mundur setapak. Oh. Apa mawinan ngelah kéto? Menawi to dados duta taler. Dadi duta. Dados. Ngelarang kesatria mawa tamu. Kesatria. Yén nak ngelarang kesatria mawa tamu pejah di kandang payudan, swarga yatuh pinang. Swarga. Mabener kayu sakurang. Eh, mikir lah. Ada apa? Kang mantuk ke kita mereka nak diri. Mulih, mulih. Mulih, ci mulih, ya, lu ci mulih. Dados duta. Hah? Ipun tan purun ngomong apa sih ngomong. Ora, lawan natan to, Sri Aji Erlangga. Orangnya ki raja di dunia Erlangga. Ante kakeno ya, ayo teki pangerestan sira dia. Walu ning dirah. Mangkin kéné. Amun napi ja kawisésan wayu. Amun kawisésané. Jak mangkin ampun ngamadan mangiring setapak ngiring. Mabener kaya saturan. Yan samangkan lah pada atak. Makabéhan sisianta kaya. Pang bayu. Mulih, mulih, mulih. Ratu, sapunapi mangkin, Ratu? Kadi niki kawéntenané kadi mangkin ring jagat Dilah. Napi mangkin pamarginé, Ratu? Pamerang kayun manira. Sayuwakti Ratu, sapunapi mangkin, Ratu? Yén kéné teh iya kadi rasa nunun. Nunun jengah erang kayun ibu. Inggih sayuwakti. Yén asapuniki pamarginé jago di jagat Kediri Raja. Yén sing nyidang nguwug jagat Kediri né, dadi paguyang warah padya sing lebu, sing suka wirya anak. Rai, yén sing nyidang ngerug jagat Kediri né. Nyidang jagat Kediri Raja, nidong jagat. Suka Ida Hyang Betari, Rai. Suka ring jagat Dilah. Mangké atak sisianku sedaya. Inggih titiang mangkin Ratu. Nedon sami sisia bersama riki jagi tangkil ring Ida Hyang Betari Ratu. Rai, adi-adine, Rai. Nah, aden-aden mau kajang makejang. Tangkil, tangkil kan Ida Hyang Betari lo. Pang kéto belum. Saya. Wah, saking sayangku kita bersama lihat. Ratu, niki sisian Palungguh Hyang Betari. Hyang Betari sampun tangkil, Ratu. Durus, durus, napi punten punika, Ratu, durus. Oh, sisianku kita bersama. Nah, sisian mémé jama kejang. Makin ora-ora kena warwakian mulut. Jani béng-béng ruak kena kuping nyenjak buka dadun alo. Makin. Apan sudah miulun kawangsulaken. Mapan. Lawan Sri Aji Erlangga. Mapan okan Ida Hyang Betari. Kawaliang, kawaliang, meh jagat Dilah. Kadi rasa noro anu, galih sira ipun teka kaya mangké. Sing keles tulang ibu kadi. Mangké. Kadiang apa, kadiang apa kita? Tumut, apa dakuan? Pipraya mangro di kamar Kediri Raja. Pasal. Matur, matur. Nggih, lho, Kang Raja Kediri Raja. Matur, matur, lho. Matur, matur, lho. Oh, bangun, bangun, bangun. Gamahang, gamahang bulu roman nyainé makejang. Sajang, Bapa, sajang, banyak yang salah. Kajang parang dengan. Ida Ngelungsur ring sisi kaler sampunang wénten ngadeg. Parama sidayang titiang uruk jaga. Linggih atur pinung titiang. Nalebeng titiang matur sané ka sisi kaler. Nah, titiang lungsur ring Margi Parang, nawegang bakti di Bobos. Puniki wangsu padan Ida mriki, titiang jagi nglur, ini Ida. Bayang, bayang, titiang jagi nyambut kali malu bebas, bayang. Malih, malih ka Kediri, Ratu. Lurus, Ibu. Lurus, lurus, Bu. Lebuk, lebuk. Sirahné pedalem. Luung itu sirahné lebuk. Nang lebih dia lagi. Wah. Sirah nakil pedalem lagi. Lebuk lepak, lepuk. Kan dia nakil kali dia mat. Inggih Ratu, Ratu Gusti Patih Taskara Maguna Palungguh Gusti. Titiang sareng kalih panjak Palungguh Gusti sampun sayaga driki nyanggra sapamedal sapangrauh Palungguh Gusti terus. Wow! Scream ya. Ayo, durus-durus, semeton. Tuas pun sira. Lakayana patih Taskara Maguna. Ori satu kalan. Iya, mepuk iya cekot di kanang peluk manani. Iya, tiang surup iya. Sang Hyang Déwang Kala. Mapan piprayanira. Tuaking sabda. Ayo, terus, terus. Kacingak olih Ida, né parekan sayang gelah. Mangkana juga kita. Ya. Oh, sayang tuh umugil. Waduh, menteri kanang, kanang kepacan. Inggih. Titiang tangkil mriki semeng kadi mangkin tuh. Kita aja tanya. Nggih. Apa kang ditanya tuh? Teni. Ah. Siapa dasa nama cecak? Adi atuh medakén malih kéngkén maksud anu ni. Menyén datang sih. Mun adu ngulah banyak dan uning tuh. Mun pas liun ada banyak ke dini ke karang kepatian nyén datang. Karena aja-aja yang itu lagi apa? Promosi. Lamun kau tetap tahu siapa kang dasa nama. Tiang Yan Bongol tuh. Oh, Yan Bongol. Oh, ini tuh. Ya, ya, itu siapa juga? Janu. Bawa tuh. Bawa. Nggih. Udah gede apa? Oh. Ah, iya ngol tuh. Ah. Dulang tiang tu. Tan madué dulang. Deleng, deleng. Apa artinya tu? Deleng, cingak, cingak, suryan. Oh, katon. Nggih, nggih, nggih. Ampun, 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 ampun. Kok tiang punapi? Uli nasu dadi kaca. Ah, kéngkén mirip pawibawan Palung Wusi dan Uli Wusi ngulun anapak ya tuan kadang kori. Ri sampuné dumetun mangké sakadi mangkin nang kenan. Yé. Yén sakadi titiang kumis ratu nika berlambé. Yén ajum patih to kéto cara. Oh, kenapa itu? Ajum patih. Ajum. Ring dija rerang titiang. Kan itu menangé. Yayan malu wonten ing tungtung itu langkir kaya siapa? Wah, yén ring muncuk gunung. Gunung. Sakadi kawah, Ratu. Ah, adi cara kawah. Napi wénten? Yén malu wonten kamar tungtung Parwata kaya siapa? Ah, kadi Batara Indra, Ratu. Yo kadi. Luwih lian iku Batara Indra. Batara Indra. Apa yata matanya? Antian mawibawa luwih lian Batara Indra sing kuat. Patut, Ratu. Apa yata matanya makan? Napi mawinan sapunika? Mapan ulun tan surut-surut. Mepet yata gati kamak teri Permata. Nah, tan surut-surut margian mana wasa tapi teri Permata. Permata. Yata pinaka serana tekap ulun. Angulati yata gati kanak Dharma Setana. Nika mawinan Palungguh Gusti mawibawa sakadi mangkin. Lamakane sida anutur yata gati kanak swarga. Mapan mengah ring kecaping sastra. Wénten ring sastrané. Ikang dharma ngaranira adi komunik marang ing swarga ika. Oh. Napi nika, Tu? Dharma pinaka dasar lamakane sida. Nutur yata gati kanak dina sarga suta. Moksa pinaka aranipun. Ya. Loh, enak katanya, katanya. Nggih. Uri, uri, lampah ulun kaya mati. Loh, katanya, katanya. Bagi, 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 bagi. Kanu tukul lampah kaya sini, oh. Uri, sira sayang kawan. Sayaga iki, Pak, sayaga, Pak. Ayo, duran, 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 duran. Aja Sembawa. Duran Sembawa. Aja kulon, aja kulon, aja kulon. Duran kulon, duran kulon. Pang kéto marep kamu. Mau belajar. Dua kita ci. Ci jangan ci. Hei, sing dadi, Wak. Ci, jak masak ci macici ya itu. Eh, patih nih ya kabeh ci. Sing dadi ci. Sing dadi. Langkane ada ane Panwar. Iki caranya. Kan tuh. Iki caranya tuh. Ya, harusnya kene. Apa ora marah? Bisa, bisa, ya, Ci. Ci, ya tuh yang ngorin. Oh, gitu. Gitu harus. Siap, siap. Hei, bangun, bangun. Eh, lemah kuminya. Tingung, tingung, tingung. Kakang Mang, Kakang Mang. Wong si mulu. Eh, boleh dua kali. Lah, kau ini. Oh, iya. Inggih, mangkana duka kita. Lah enak patut manuwuh. Inggih titiang, titiang Palungguh Gusti. Surakaning ulun maka ruang duwih yatuh pulingan ditu. Inggih. Tiang bina ri tuasing ulun kayu mangké. Sané mawinan mapan nembé kita pinaka parekang sayang. Umenjing, umegil, yatuh marwada di kanan karang kepatihan. Adi tumbén cai mai tangkil ka karang kepatihan, apa mirip ada? Menawa kana kang pikobet, menawa kana kang suwaraja kaya. Lah warah kekena lamakan ulun mau. Apa mirip ada pikobet ditu, apa ada gaé? Lah matur, matur, wah. Lah, aku matur kecil. Inggih puniki Palungguh Gusti, suhunan titah. Palungguh Gusti pinaka tameng dada driki ring jagat Kediri Raja ten sapunika. Iya, iya. Sané mangkin titiang wénten pikobet ring jagaté, titiang ritatkala majaga-jaga. Wénten titiang nemuin sabun Lux. Nika rengah-rengah pitu. Wénten unén-unén to. Wén, ya maliha sahrahina wénten panjaké séda to. Mangkin sungkan. Malemné ampun séda. Mantap kakena luhur. Rugenda katili kanang Kediri Raja Mangkara. Patut, patut becek jagat Palungguh Gusti kadi mangkin. Mapan ranak sisian sira pinaka celuluk yatu marwada di kanang Kediri Raja nglugenda Mangkara. Nggih, itu. Titiang sampun polih mataken sareng celuluk nika. Nika nika sisiané walu nateng dirah. Patut. Iya, iya, diki pinaka ekan-ekan sira walu nateng Mangkara. Niku antek-antek niku. Mapan riwus kawilangsulan yata gati di kanang penglamar. Riwus kawilangsulan yata gati di kanang sewala patra. Nika sané mawinan. Oh, niki meneng. Gati di kanang Kediri Raja kaya mangkin celaka. Oh, neng ranang, oh. Kewala ayu kita manas tapu. Nah, ada cai sebat. Ya, sebat. Saturung sira Ratu Yata Patih Taskara Wangda. Nggih. Pegat gati kanang mastakane ulun, tatah kene kalane paya atur di matur. Nah, satonene pegat kiwa tengen tangan Palungguh Gusti Taskara Baguna sing ya mundur satapak kadi. Pinaka patih mahutama. Swadarmaning patih pinaka tameng dada namo. Pang sing lek aji dadi pemimpin. Nggih. Disubane penyah bumi, pemimpin cak nganggo kita sing eling kaping panjak. Betul. Jangan eling. Yen swadarmane dadi pemimpin. Tapi swadarmane. Mabela pati, iya, iya, terus ngamasaken katil katang balas. Misalnya sira rakyat patih celaka. Lak mati lamakane tan metawa ya tukang pakeman. Nggih. Lak mati atangyan, atangyan siji. Nggih. Enak mati tubuh ya tumurun kandang. Iya. Sane. Lamakane si Jani jeg ugeng jagat ira. Pinaka swadarmaning sang kasinatria. Swadarmaning ksatria mula. Yadiastun sakti mawisésa katingalin pesan. Nggih. Ing ulun rakriana patih natan wedi atanding jurit lawan sira Walunaja. Amongké ya saktiné musuh. Ni Gusti Patih jeg sing taén mundur ka maperang. Oh. Ya. Ya. Lah, mangké cucu ya tuh baru kan. Nggih, terus, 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 terus. Énten napi niki? Harus mandeg. Sing makelo pejalané. Nah, ini. Wus tumiba yata wonten di kamar acak-acak kedira. Wah, sing léné pemaru kadi acak-acak dirah. Minggu biru yata naga sapi-sapi. Menawa kaya teki pinaka wisman sira Walunata. Mirip put umahné Walunata. Ring ndi sira Walunata? Nah, ditu, ditu to Walunata. Ring ndi pun sira Mangles? Nah. Pasang dulu, pasang dulu. Waduh. Tapi, Duk. Bener, Duk. Walunata kaketeken anak sisya. Nah, ditu Walunata ajak sisa-sisane, Duk. Wus sayaga anyaga-nyaga angatang ri lampah sira Taskara. Oh. Ketawang ketekan. Jaga-jaga kanyayagan pangrauh Ida Gusti Patih. Wéh. Walunata. Ini Walunata. Walunata. Oh, iya, ini goyangan jor bol sini. Ya, ayo kita bangga ane kang sariranjana. Da ci bangga malu nah. Iya, iya, diki sira Rakriyana Patih. Praja mingkini bipraya amrung katikana mastakantil. Nah, sing ada lén jani Gusti Patih keteka mai ka ngugeng mula gumin cainé ka ngalang ka Menawa kita tan weruh apa maka ngaran Taskara Makuna. Mirip. Makuna. Mirip dewa sing nawang apa né madan Taskara Makuna. Taskara Makuna pinaka patih sawiji kakayang diri raja bipraya angebet gatin kanang kepatihan. Né mula taman dadi jagat Kediri ané paling sakti. Ing ulun juga ngabiséka sang jagal mangsa. Nah, né gelah masih madan di gagal palsu itu. Apa yata mangaran jagal mangsa? Napa mirip né tawang-tawangé adan gagal palsu? Jagal pinaka wah angamet akan gatin kanang kepatihan. Gagal mula. Mangsa. Mangsa. Pinaka tetadahan ulun. Nah. Mangsa to tetadahan. Nah. Siapa semua anglaraken gatin kanang tola tala. Nah. Anglaraken gatin kanang dusta. Wenang ing ulun anatah pusila. Suba mani jeng nyén kabani timpal, nyén kabani nglawan, jeg kal dadi dedadahan. Walunata. Eh, Walunata. Sadurung sida anyelek gatin kanang ratu. Nah, sakoné Gusti Patih kanyiup getih déwané. Natan parama sukha sira Taskara. Sing demen atine. Sing demen. Menawa wus sayaga niki. Nah. Antian netran tedemilah luwih tiang surya kembang. Rambut niu gimbal anyapuk cakak. Nah. Rawe kakudung petak sutra rinacah dening Durga Kamlaya. Kanti rambut. Biakné pesuatu. Ibu yata marang tenikang nang pertiwi. Matanya biak yata kang pertiwi. Kéwala mantap bakal rumuna. Iya, iya, teki sirang pati. Suat gulung pegat mas takane mulu tumipa kaning siti dengane. Ulun natan modi kayu mangke. Nanging ini luwih liat sabu dulu biru kang kawiyagan aja. Iya, iya, teki mah milu parwati pindah. Iya. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Api. Api, wah. Api, api, wah. Mangkin kan udah pecah kita kali mati. Menawa terus katrikanang tatan déwék. Lah, melake, melake, melake. Terus, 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 tedun. Ampura titiang ujang. Eh, Taskara Maguna, Déwa. Nang udiang Déwa bani main kapat-kapat nebak. Nguk ritatkala titiang sedek bekolak. Ida atuh tajem makada. Apa yata matang yan ngulun? Wah, tata teri kalanya aturu makada. Eh! Walu nata maka nataning nista teke. Iya, iya, teke silang patih. Nuwun datang to di kalanang tu mapan agung ya tekang dosata. Kita anglaraken katin kanang tarweci. Ah, mecak, mecak wang tanpa dosa. Ya tu makanya ingulun wah datang di kalanang tu kang kadiang pun apa. Dadi ya menang kita tansi mawe. Menawa rinasa singsa kita. Baskara Maguna pinganiko. Eh, Baskara Maguna bu kita. Ayo kita akeh maudan. Wan kita kesatria mau tamu. Luar pada centok. Lah, mangke lah, mangke, mangke ini. Panurun pasmi puter tanpa ini. Terus, terus, terus. Inggih. Bokulun sira Hyang Hyang Betari Biprayan ranakku pada katang kila. Samangkana juga ada janji dengan kemangkanang sing terus andemayu. Anak buah ngiring jauh pulingan. Enak pada adi pulingan itu. Waduh, pada aja udah kena wong rare. Jagat.